Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua e faʻafānaʻo faʻahou ia tātou i teie mahana ʻāpī. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i niʻa i teie haʻapūrororaʻa i Radio LVDL. Haʻamāuruuruhia te Atua nō te mau maitaʻi tāna i hōroʻa mai, faʻafānaʻo mai ia tātou i te mau mahana atoʻa. E haʻamāuruuruhia ʻoutou, ʻoutou tē faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻoutou tei Pōrīnetia nei, tei te ara paha, te vāhi tei reira ʻoutou, tei tā ʻoutou raveraʻa ʻohipa, fare tāpeʻaraʻa ānei, ʻaore rā i te fare maʻi ānei, e hinaʻaro nei vau, tē haʻamanaʻo atoʻa nei mātou i te mau taʻata tei roto i te peʻapeʻa, ʻua moʻe paha tā rātou hōʻē ʻo tei here i roto i te ʻutuāfare, ʻia nehenehe te Atua ʻia arataʻi mai ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou oraraʻa. I teie poʻipoʻi, tē vai ra te ʻorometua Didier, i rotopū ia tātou, ʻia ora na te ʻorometua Didier. ʻIa ora na, ʻia ora na Clarita, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa haʻapūrororaʻa parau. Rāveʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e ʻia nehenehe te parau ʻia tae atoʻa i te mau vāhi atoʻa. I roto i te mau tariʻa atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Māuruuru. Māuruuru ka ʻoha nui te ʻorometua Manate i Nuʻuhiva na, e aha tō ʻoe huru, maitaʻi ʻoe? Ka ʻoha nui, e mea maitaʻi, maitaʻi roa, e ʻoaʻoa rahi i nei i Nuʻuhiva nei, tō tātou fārereiraʻa, e te mea ʻoaʻoa roa rā, maoti rā, tei roto ā tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pauroa. Māuruuru, tē vai atoʻa ra te taeaʻe Tioti Lacour, māuruuru i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻia ora na, ʻia ora na, māuruuru tātou i faʻaroʻo, tātou i roto i teie poʻipoʻi, tā tātou nei faʻanahoraʻa, tā te Atua i hōroʻa mai ei faufaʻa nō te ueue atu i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa, i roto i te mau vāhi atoʻa e tāpae teie nei reo o LVDL, tā tātou e mātau maitaʻi nei. Māuruuru. E ʻere ānei mea ʻoaʻoa i haere mai ʻa parau i niʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa a tō tātou Atua. E hou tātou e haʻamata i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ani vau te ʻorometua Didier, ʻia ani te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi ia tātou i tā tātou faʻanahoraʻa. ʻOia roa. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi ia ʻoe. ʻOe i te fāriʻi mātou i ʻāmui i teie mahana, e ʻia nehenehe mātou ʻia tauʻaparau i niʻa i tā ʻoe ra parau i hōroʻa mai nō teie ra mahana nei. ʻIa arataʻi maitaʻi rā ʻoe i tō mātou mau feruri atoʻa, e i te mau pāhonoraʻa e tiʻahia ia ʻoe. Tā mātou teie pure hōʻē roa i mua ia ʻoe i te iʻoa moʻa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru nō teie pure. Nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra, e te roaraʻa o teie tuatā, tē paraparau ra tātou i te mau pāpaʻiraʻa a te ʻEvaneria a Mareto. E roto i te ʻōmuaraʻa o te ʻohipa a Ietu i rave i te ʻohipa i te fenua nei, haʻamataraʻa i te parau i te ʻEvaneria i te fenua nei. E inanahi ra, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou te mau temeio i ravehia e ana i roto i teie roto i Tarirea. Nehenehe ānei, ʻorometua Manate, faʻahaʻamanaʻo mai ʻoe ia tātou, te mau paraparau inanahi ra, ʻaore rā, taeaʻe Tioti? ʻOrometua Manate, mai te peu e manaʻo atoʻa ʻoe, ʻa parau mai. E, tē ʻite ra tātou ē, te poʻipoʻi, teie hepetoma, tē tuatāpapa nei tātou te mau ʻohipa rarahi, te mau ʻohipa faʻahiahia, tā Ietu i rave i te pae o teie nei roto i Tarirea. Mea rahi te mau temeio tā Ietu i faʻatupu i roto i tōna oraraʻa, e tae noa atu ʻo tei pāpaʻihia e teie nei taeaʻe ʻo Mareto. ʻUa ʻite rā tātou ē, te ʻEvaneria a Ietu Metia, e maha taʻata tei ʻite i te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave i roto i tōna oraraʻa. E nō reira i teie nei tuatā, tē tuatāpapa nei tātou te parau o tā Mareto i ʻite i roto i tōna oraraʻa. I tuatāpapa na tātou inanahi ra, teie ia haʻamāmūraʻahia i te vero nā Ietu Metia. E te vāhi faʻahiahia tāʻu e tāpeʻa nei i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, tē ʻite ra paʻi tātou ē, mea nāhea paʻi hōʻē taʻata mai iā tātou ra te huru, e nehenehe e paraparau i te vero, e nehenehe e paraparau te nātura. E i reira tātou i teie ē, teie nei taʻata ʻo Ietu, e ʻere ana e taʻata mai iā tātou ra te huru. E taʻata rā tei haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa i roto i tōna Metua, e ʻua tupu ʻoia i tōna faʻaroʻo rahi, i rave ai i teie faʻanahoraʻa e ana. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te mea i pāpaʻihia nō Ietu, i roto i te Faufaʻa Tahito, tē ʻite ra tātou i teie mahana, te faʻatupuraʻahia i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Nō reira, te tahi ā, nā hea parau ra, te tahi e nehenehe e tāpeʻa mai, eʻita hoʻi tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī. Nō te mea, te faʻatupuraʻa o te mau parau atoʻa o te Faufaʻa Tahito, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. E te faʻahiahiaraʻa o te taramo tā Tavita i pāpaʻi ai, i roto i te taramo 104, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 9. I reira tātou e ʻite nei te mana rahi o Ietu Metia, ʻua pāpaʻi aʻena, ʻua pāpaʻi aʻena i tōna parau. Te mea rā i ʻite e tātou i roto i teie nei ʻāʻamu, nō te faʻaʻiteraʻa ia ia tātou ē, te mau ʻohipa ʻaita tā te taʻata e rāveʻa, e rāveʻa tā te Atua, e rāveʻa tā Ietu Metia. Nō reira, tē faʻatoro nei teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou ē, te faʻahiahiaraʻa o teie nei taʻata ʻo Ietu Metia i roto roa te ʻāʻau o te taʻata i teie mahana. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē iāna i roto roa i tō tātou oraraʻa. E au hoʻi ia tātou e haʻamori iāna. E au ia tātou ʻia auraro iāna. E au tātou ʻia faʻaroʻo iāna. E au atoʻa ia tātou ʻia ʻāpeʻe atoʻa tātou i tōna mau taʻahiraʻa ʻāvae. Nā te reira e haʻapāpū ia tātou ē, e Atua maitaʻi hoʻi mau ʻo Ietu Metia, e ʻere anaʻe te tamaiti terā nā te Atua, e Atua atoʻa rā nō tātou. Tō tātou atoʻa ia metua. Tō tātou Atua poiete, nō te mea hōʻē anaʻe taʻata tē nehenehe e haʻamāmū i te vero, maoti rā, te taʻata ia tei poiete i te vero. Terā ia te tahi manaʻo, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mea tā tātou e tuatāpapa inanahi ra. Māuruuru e te ʻorometua Manate, nō te reira mau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Didier, nō teie ʻōmuaraʻa? ʻOia ia. ʻAe, mai roto i te ʻōmuaraʻa o teie tuhaʻa parau nei. ʻIa taiʻo na mai tātou te ʻīrava 35, tē nā ʻō ra. I ahiahi atu ra taua mahana ra, ʻua parau mai ra ʻoia ia rātou. E fano tātou i terā pae ʻau. ʻO Ietu tē parau nei ia rātou, e fano tātou. I roto terā parau, e fano tātou, tē haʻapāpū mai ra ʻōna i teie parau ē, eʻita ʻōna e vaiiho ʻōtare noa ia ʻoutou. Te auraʻa ra tei rōpū noa hoʻi Ietu teie pupu taʻata i tāna i tono. E hau roa atu i roto tā tātou nei toata i teie nei haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻiraʻa i roto tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. Tē ʻitehia ra taiʻoraʻa mai tātou i roto i te pene 1, pene 1 te taime piʻiraʻa ʻōna, te piʻiraʻa ʻōna ia Timona rāua ʻAneterea, nā? Tē nā ʻō ra paʻi pāpaʻi, ʻite atu ra Ietu, teie nā taʻata nei. E haere na mai muri mai, pene 1 noa tē nā ʻō faʻahou ra, ʻite atu ra ʻoia ia Iakobo rāua Ioane, teie nā tamariʻi a Zebetaio. Tāhuri na mai tātou i te pene 2, ʻite atu ra ʻōna ia Revi. ʻIa hiʻo na ia teie tuhaʻa parau nei, ʻite atu ra Ietu, ʻa tahi roa te mea e au ʻia ʻite. ʻAita ʻōna e ʻite ra te mau taʻata mai tā tātou e ʻite nei. I roto tā tātou hiʻoraʻa taʻata, tē hiʻo ra tātou ia Revi, mai te mea ra ē, e taʻata hoʻo ʻāiʻa te taʻata nei. I roto rā, ʻoia tō tā tātou hiʻoraʻa ia Timona, ʻia hiʻo na tātou ia Timona, e ʻite tātou ia Timona, mai te hōʻē taʻata ʻo tē huna te Metia, taime i aniraʻahia mai ʻoia. I roto rā teie pāpaʻi toru taime parau ra, ʻite atu ra Ietu, ʻite atu ra Ietu, ʻite atu ra Ietu, tē ʻite ra ʻōna te parau ʻaito. ʻO tāna ʻite ra, ʻaita ʻōna ʻite ra ia Revi, tē ʻite ra rā ʻōna ia Mataio. ʻAita ʻōna ʻite ra ia Timona, tē ʻite ra rā ʻōna ia Petero. Terā riʻi paʻi ē, i roto tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, tei roto ʻōna te arataʻiraʻa. Te arataʻiraʻa taime piʻi ʻōna teie mau taʻata, e i roto ia atoʻa i te auraʻa e tō teie parau ʻua ʻite Ietu ia rātou. Parau te ʻua ʻite Ietu ia rātou, tei roto ia Ietu tō te faʻaineineraʻa teie mau taʻata nei. E nāhea e rave nei te ʻohipa. Mea nāhea, e aha te ʻohipa e au ʻia rave. Tāna ia haʻapiʻipiʻiraʻa i roto teie mau pene, tae mai ia i tā tātou tō hiʻoraʻa inanahi nei. Terā parau ē, e fano tātou i terā pae ʻau. Hōʻē haʻapiʻiraʻa rahi terā nō te hōʻē pipi ia, hōʻē taʻata e ʻāpeʻe ra i te Atua. Te mea e au ʻia tāpeʻa mai te roto i te feruriraʻa, te vāhi tā tātou e haere ra, ʻia au te mau parau atoʻa tē vaiihohia mai roto ia tātou, tei pihaʻi iho noa tō te Atua. ʻEita, ʻeita, ʻeita roa atu ʻōna e faʻaruʻe. Noa atu ā te rauraʻa o te ʻārepurepuraʻa o te Metia o te vero. ʻEita, ʻeita roa atu ʻōna e faʻaruʻe. Terā ia te hōʻē tuhaʻa parau tā hinaʻaro parau nō teie haʻamanaʻoraʻa nō inānahi. Māuruuru e te ʻorometua Didier nō terā mau parau faʻaitoitoraʻa tā ʻoe, te haʻapāpū ra ʻua ʻite Ietu, ʻua ʻite Ietu, ʻua ʻite Ietu. I roto i te ʻohipa i tupu i te mau temeio tāna i rave, e tāmarūraʻa ʻōna i te mataʻi, te parauraʻa ʻōna i te miti e te mataʻi ʻa māmū ʻōrua. Tē uiui noa ra rātou ē, ʻo vai teie. I te ʻohipa i tupu nā mua atu i te tāmarūraʻa i te vero, tē uiui tē nā ʻō ra e ʻohipa maere tā rātou e mātaʻitaʻi ra, ʻaita paʻi rātou e mātau na i teie faʻaora Ietu i te maʻi, tīahi te mau tēmoni, e te mea, ʻo vai teie, e auraro te mataʻi, e auraro te miti. ʻO vai te, ʻo Ietu, ʻua ʻite Ietu, ʻo vai rā rātou. E tē haere ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, e manaʻo ānei tō ʻoe e te taeaʻe Tioti, nō teie uiuiraʻa, ʻo vai Ietu. ʻUa hinaʻaro Ietu e faʻaʻite ia rātou ē, ʻo vai rā ʻōna, ʻaita rā rātou e hinaʻaro e ʻite ʻo vai rā Ietu. E, māuruuru, māuruuru nō teie uiraʻa. I te parau mau, ʻia hiʻo tātou i ʻō nei rā, tei roto ia te mau pipi a Ietu i te faʻaineineraʻa. Nō tātou e haʻapiʻiraʻa, te tāmata ra te Atua, e te Vārua Maitaʻi, e tauturu ra i te mau pipi, ʻia ʻite rātou e te tohu o tei tohuhia ana e te mau perofeta, i niʻa iho i te parau nō teie nei Metia, ʻua tae mai te reira, tei ʻō nei, tei mua ia ʻoutou. Te mau ʻohipa e tupu ra tā tātou e mātaʻitaʻi ra te pūai mau o te Atua, tōna mana, e te faʻaʻite mai ra ia, ʻo vau teie. Nō te mea i roto i te feruriraʻa teie nei, te mau pipi, e te mau taʻata atoʻa i Ierutarema, e faʻatiʻa i Ierutarema, nō rātou ra teie taʻata e haʻatupu ra te temeio, rave ra te mau ʻohipa, tō rātou, i roto ia rātou ra, ʻae, tamaiti nō teie a Iotefa, e te miti nō teie nā, i tāmuta ai mai mea i Nazareta. Tei roto i tō rātou feruriraʻa, teie taua taʻata ra. ʻAita rā e roaʻa ia rātou i te fāriʻiraʻa ē, ʻaia. E Metia paha teie ʻo tei tohuhia mai na. Terā ia tā tātou i ʻite ra, tē ʻāfaʻi ra te Fatu i tāna mau pipi, i roto pū i teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite ē, pāhonoraʻa iho tā rātou iho ia uiraʻa, ʻo vai teie. ʻOia hoʻi, te Metia. Terā, te manaʻo i te mahana. Māuruuru e te taeaʻe Tioti, ʻia ʻite tā ʻorometua Didier e parau ra, tē nā ʻō ra Ietu e fano tātou i te tahi pae. Tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, tē nā ʻō ra te hōʻē muhumuhu, mea pūai aʻe ʻōna i te hōʻē tuō, te hōʻē huro. E ʻamu, nehenehe tā tātou i ʻite mai inanahi ra te tāmarūraʻa a Ietu i te mataʻi e te miti, i teie mahana, e ʻamu taʻa ʻē faʻahou ā, tē tāmau noa ra Ietu i te rave tāna tuhaʻa. Tei roto i, nehenehe tātou e taiʻo atu i te Mareko i te pene 5, ʻīrava 1 e tae noa atu i te ʻīrava 6, nō te mea te ʻaʻamu e faʻaoti ʻōna i te ʻīrava 20, taiʻo rā tātou i te tuhaʻa mātāmua, Mareko i te pene 5, ʻīrava 1 e tae noa atu i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, e tīpae atu ra rātou i te tahi pae i taua roto ra, i te fenua o tō Tatara ra. E tei te taeraʻa atu ʻoia i uta, ʻua fārerei mai ra iāna te hōʻē taʻata i uruhia e te vārua faufau nō roto mai i te mau menema ra. E tiʻa ʻoia i roto i tāna mau menema ra, i taua mau menema ra, e ʻaore roa e taʻata e tiʻa ʻia tāpeʻa iāna i te ʻāuri fifi atoʻa. E rave rahi hoʻi tōna tāpeʻaraʻahia i te ʻāuri e te fifi, e ʻua mutumutu te fifi, ʻua fatifati hoʻi te ʻāuri iāna, e ʻaore roa e taʻata e rata ai. E tiʻa ʻoia i te mouʻa i te ruʻi, e te ao, e i roto hoʻi i te mau menema, auē noa aʻe mā te ʻotiʻoti iāna iho i te faʻaʻoa. ʻIa hiʻo mai rā ʻoia iā Ietu i te ātea ē, ʻua horo mai ra, tāhopu mai ra iāna, piʻi hua mai ra, nā ʻō mai ra, e aha tā ʻoe iāʻu nei, e Ietu, e te Tamaiti a te Atua teitei ra. Te ʻīrava mātāmua teie nō te rōpū, nō te haʻamataraʻa o tā tātou ʻaʻamu. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Manate? Nō te ʻōmuaraʻa o tā tātou ʻaʻamu, tā tātou e ʻite i teie mahana. E ʻaʻamu teie, nō te faʻaʻiteraʻa iā tātou ē, ʻo vai te taʻata i muri mai i taua mau mea. ʻIte mai tātou, ʻua faʻatupu Ietu Metia i te tahi paraparauraʻa i roto i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. I taua taime ra, ʻua ʻite tātou ē, ʻua ʻite ʻē noa Ietu i te ʻohipa e tupu. i muri mai terā mahana, i muri mai terā mahana. I te taime mātāmua, te mahana, te pō mātāmua, faʻatupu te tiaporo i te tahi vero rahi, ʻia nehenehe teie taʻata ʻo Ietu, ʻia haʻafifihia i tōna tereraʻa, i tāna fanoraʻa nā niʻa iho i teie nei moana, teie nei roto nō Tiperia. E tē ʻite ra tātou ē, ʻua haʻamāmū te Atua Ietu Metia i te reira mau vero, i terā vero. Nō te faʻaʻite ra ia i tō te pūai rahi o te Atua, ʻo Ietu Metia, i roto i tō tātou nei oraraʻa, tā tātou e nehenehe e haʻaruru i teie mahana. E i muri mai paʻi i terā haʻamāmūraʻa, ʻua maitaʻi roa te tereraʻa o te mau pipi tae noa atu Ietu, e tae noa atu i terā mau pahi i muri noa mai ia rātou, e ʻua tae rātou i mua i teie nei ʻoire nō Tatara. Teie nei, e ui tātou ē, ʻo vai paʻi taua ʻoire ra ʻo Tatara? ʻIa taiʻo na tātou, ʻia hiʻopoʻa na tātou i roto i te ʻaʻamu o Tatara, mea ātea ʻōna i te tahi atu ā mau vāhi. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, teie roto nō Tiperia, teie roto nō Tarirea, e roto rahi teie, e roto rahi teie. E i tō Ietu tae noa atu i tōna mau pipi te tāpaeraʻa atu i terā vāhi, tē tiʻa mai nei hōʻē taʻata, ʻo vai taua taʻata ra? Maoti rā, teie ia taʻata ʻo tei uruhia i te mau temoni. E tē ʻite ra tātou ē, ʻo vai te taʻata i muri mai, ʻo vai te tumu i uruhia teie nei taʻata i te temoni? Nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, mea riri rahi hoʻi tō Tātani ia Ietu Metia. ʻEita hoʻi ʻōna hinaʻaro ʻia maitaʻi aʻe i te oraraʻa o te Fatu. Terā rā, tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa i teie mahana. Nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, ʻaita atu ā e rāveʻa tā tātou i mua i te huru rau o te fifi, tā tātou e nehenehe e faʻaruru, maoti rā, ʻia vai tāmau noa, ʻia haʻapaʻo maitaʻi aʻe tātou i te parau a Ietu, i te parau a te Atua, tō tātou Metua i te ao ra. E i ʻō nei, tē ʻitehia ra tātou ē, ʻaita hōʻē ā taʻata e nehenehe e tāpiri atu i teie nei taʻata ʻo tei uruhia i te temoni. E au ē, ʻua faʻataʻa ʻē roa rātou i taua taʻata ra, nō te mea, e taʻata pūai mau, e taʻata ʻino mau. ʻAita te tahi mau feiā e nehenehe e haru. Pēneiaʻe e parau tātou ē, ʻaita atoʻa e noaʻa i te mūtoʻi, i te tāpeʻaraʻa i teie nei taʻata. Nō te mea, ʻia au te ʻaʻamu, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra ia te tahi mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau i tupu i roto i tōna oraraʻa. Te mea rā tā tātou e ʻite, te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa i roto i teie nei taiʻoraʻa. ʻUa tāhopu teie nei taʻata i mua i te aro o Ietu. Nō te aha paʻi, e uiraʻa teie, nō te aha paʻi i tāhopu ai? E aha te tumu i tāhopu ai teie nei taʻata? E ʻua ʻite tātou ē, ʻo vai taua mau taʻata ra i roto i teie taʻata hōʻē? Maoti rā ʻo tei parauhia ʻo Retiona. Retiona, e rave rahi ia mau taʻata i roto i hōʻē taʻata. E ʻua tāhopu rātou, e ʻua faʻaʻite hoʻi rātou ē, e tamaiti hoʻi ʻoe nā te Atua. Tē ʻite nei tātou ē, ʻia ora anaʻe tātou i roto i te faʻanahoraʻa a Ietu, noa atu te mau faʻanahoraʻa huru rau, noa atu te mau faʻanahoraʻa manaʻo ʻorehia. ʻAore rā, i te mau tāmataraʻa tā tātou e ʻite nei i roto i tō tātou oraraʻa, tē ʻite noa hoʻi ra tātou ē, e mana rahi aʻe tō te Atua i mua i te faʻanahoraʻa a te tiaporo, i mua i te faʻanahoraʻa a te taʻata. Te mea rā tā tātou i au ʻia tāpeʻa mai, ʻia tauturu te Vārua Maitaʻi ia tātou, ʻia ʻore tātou e horuhoru i tō tātou ʻāʻau. Nō reira, ʻeiaha tātou e ora faʻahou i tō tātou oraraʻa, ʻia ora rā tātou i te oraraʻa o Ietu Metia. Teie nei nā tātou rā i faʻaoti i teie mahana. Nā tātou e tuatāpapa i te mau mea atoʻa e nehenehe e haʻatāfifi tō tātou ʻatiraʻa i ʻō Ietu. ʻIa fifi anaʻe tātou, e fifi atoʻa ia tā tātou raveraʻa. I ʻō nei, ʻaita te ʻāʻau o Ietu i horuhoru noa aʻe. ʻUa ʻite hoʻi ʻōna ē, te mea tāna e rave, te mea ia tā te Atua, tōna Metua i te ao ra, e faʻanaho, ʻia maitaʻi ʻōna, ʻia maitaʻi atoʻa te taʻata e haʻati aʻe iāna. ʻUa ʻite rā tātou ē, e tumu nō te aha Ietu i nā reira ai, nō te mea e ʻohipa tā Ietu hinaʻaro e faʻaʻite. Hou ʻōna ʻa vaiihohia ai teie nei fenua tō tātou. Tō tātou atoʻa ia i teie mahana. Nō reira, teie nei haʻapiʻiraʻa, e ʻere nō ʻoutou, nōʻu, nōʻu. Nō te tautururaʻa i tōʻu faʻaroʻo, ʻia tupu ā tōʻu faʻaroʻo i roto i te aroha faito ʻore a tōʻu Metua i te ao ra. Terā ia te manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa. Māuruuru e te ʻorometua Manate, e aha tō ʻoe manaʻo i teie ʻōmuaraʻa o tā tātou ʻāʻamu i teie poʻipoʻi, e te ʻorometua Didier? E, mea nehenehe roa tā tātou i parau nō teie mahana nei, ʻia. Haʻamataraʻa mai teie parau a Mataio mai te ʻōmuaraʻa mai. Tei roto roa Ietu teie nūnaʻa rahi tōna. Te mau Pharisea, ʻo tei ʻite i te pāpaʻi, e tei ʻitehia ra ē, ʻaita rātou i fāriʻi roa ra ia Ietu i niʻa roa i te vairaʻa e au ʻia faʻautahia ʻoia. Māʻiti mai nei ʻōna i tāna mau pipi ei arataʻi, e ʻua riro ʻōna ei arataʻi ia rātou te haʻapiʻiraʻa te ʻohipa e au ʻia rave. E ʻōna nei te poʻipoʻi nei, tē ʻitehia ra i tā tātou pene 5. ʻUa tere rātou te hōʻē fenua piʻihia ʻo Tatara ra. Te fenua ʻo Tatara, ʻa tahi roa te mea e au nei ʻia ʻite, e au ʻia ʻite. Teie tuhaʻa fenua nei ia Tatara. Hōʻē tuhaʻa fenua teie, nō te parau ʻētene teie tuhaʻa fenua nei. Te auraʻa ra, teie mau taʻata, e ora rātou hōʻē oraraʻa, ʻaita e tūʻati roa i te Atua. ʻA tahi ia. E ʻa piti, hōʻē haʻapiʻiraʻa rahi tō teie tāna hinaʻaro nei haʻapiʻi i tāna ra mau pipi. E au ʻia tomohia roto terā mau taʻata. Nō te mea i roto teie parau, teie tiʻaturiraʻa a te Iuta nei, nō rātou, ʻua tū ia rātou, rātou nūnaʻa rātou nō te Atua, e te oraraʻa i ora noa hia mai. Terā ia e ʻatuʻatu noa ra tātou ia tātou. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou roto i terā tere anaʻe mai tātou i roto te ʻāʻamu o te Pīpīria. ʻIritiraʻahia mai, ʻiritiraʻahia mai teie nūnaʻa rahi e te Atua mai ʻAifiti haere i Tanaana. ʻUa māʻiti maitaʻi ʻoia i teie tuhaʻa, nō te mea, ʻia riro rātou e māramarama nō teie nei ao. Pau, ʻo ʻAifiti mūtaʻa ihora fenua teie nō, mea nō te ʻeʻuri, e fenua e nō te tapihoʻoraʻa. E pauroa teie mau fenua ʻāua haʻati nei ia ʻAifiti, e rātere atu rātou nā roto atu teie nūnaʻa tō te Atua ʻa tāpae atu i ʻAifiti, e te hinaʻaro ia o te Atua i teie nūnaʻa nei, ʻia ʻitehia i tōna parau i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. ʻAita rā te reira i tupu noa e ʻina nei, tē ʻitehia ra ē, tē arataʻi ra ʻōna i roto i te haʻapiʻiraʻa i tāna ra mau pipi, e au ʻia haere rāpae atu i te ʻōtiʻa tā rātou i mātau na. Hia roa, hōʻē ia vāhi, ʻaita atoʻa te ʻevaneria i tae atu ra, ʻaore rā, hōʻē vāhi, ʻaita e tiʻarohia te oraraʻa i au tā tātou i mātau i roto tā tātou mau peu atoʻa. ʻIa taiʻo mai tātou teie tuhaʻa parau nei. Hōʻē taʻata e ora nei teie i roto i te menema. Te ruʻi, te ruʻi e te ao. ʻIa hiʻo anaʻe te huru teie taʻata. Hōʻē taʻata, hōʻē taʻata pohe teie. Nehenehe parau tara parau ai ē, hōʻē taʻata pohe teie, tē faʻaʻite mai ra teie pāpaʻi, ʻaita tōna hororaʻa. ʻUa tae ʻōna hōʻē faito, eʻita ʻōna e matara. Tē tīaʻi noa ra ʻōna i tōna hora ʻia tāpae, ʻia tāpae mai. ʻIa taiʻo anaʻe mai rā tātou te ʻīrava 6 tē nā ʻō ra te parau ē, ʻia hiʻo mai ra rā ʻoia ia Ietu, i te ātea ē. Tē ʻitehia ra terā hiaʻai i roto iāna. Amen. ʻIa hiʻo mai ʻoia ia Ietu i te ātea ē. ʻO ʻōna terā hiʻo mai ra. ʻUa ʻite ʻōna, teie tāna rāveʻa e ʻaita atu. ʻIa matara mai ʻoia i teie tuhaʻa nei. ʻIa hiʻo anaʻe vau i te tuhaʻa parau tā tātou i te mea ra tē hoʻi faʻahou ra tātou i tō terā toata hepetoma mea ʻo toata maʻiri nei. Terā tamaʻi i tupu i niʻa iho terā i raro ā. E au ra ē, ʻua ʻite, tē ʻitehia ra i roto te ao tāʻatoʻa, teie ʻohipa. E parau au teie parau. Te ao tāʻatoʻa, ʻua uruhia ʻōna. E ʻua pohe te ao. E ora noa ai te taʻata, e haʻaparau rā vau, ʻua pohe rātou. Nō te aha parau ē ʻua pohe rātou? Nō te mea vāhi pāpū maitaʻi, te taʻata e ora nei i rāpae au i te pāpaʻi i hōroʻahia mai nā tātou. Hōʻē taʻata terā ʻo tei ora noa, ʻaita rā ʻōna i ʻite ʻua pohe ʻōna. Mea rahi te parau hiʻoraʻa nei, nehenehe hiʻo. Hiʻo mai nei tātou te mea terā atu hepetoma roa aʻe nei ra, te parau ia nō te tāpati. E te parau rahi noa atu e mahana e terā tā terā 10, mea hōʻē Atua. Pauroa terā mau mea. E parau au ē, eʻita roa atu nei mea, ʻia taiʻo nei mai tātou i roto ia Torinetia 2 te pene 4, ʻīrava 4, e taiʻo atu vau teie ʻīrava nei ia, Torinetia 2 pene 4, Torinetia 2 pene 4, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra. ʻOia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te atua o teie nei ao ra. ʻIa ʻore te māramarama o te ʻevaneria hanahana o te Metia, e te hōhoʻa o te Atua ʻia ʻanaʻana mai i roto ia rātou. Tē ʻitehia ra teie parau pohe ʻuna nei. Te parau pohe, ʻia ʻore te ʻanaʻana mai, ʻia ʻore te hanahana o te Atua ʻia ʻanaʻana i roto ia rātou. Tei ʻō te oraraʻa i teie mahana nei, ora noa i te taʻata, i pāpū mai te ora maitaʻi ra. ʻIa ʻore rā teie ʻevaneria hanahana ʻia ʻanaʻana i roto ia rātou, ʻa tahi roa ia au teie pāpaʻi, maoti rā, teie tamaiti, teie ia te atua o teie nei ao, e te ʻohipa nei, ʻeiaha te taʻata, ʻeiaha roa atu te taʻata ʻia ora. E ʻere ʻoia hōʻē taʻata maitaʻi, nō te mea i tāna ʻōpuaraʻa, tāna ʻōpuaraʻa, ʻo ʻōna te Atua, e ʻere roa atu te Atua tāna faʻatura nei. E te ʻohipa ia tāna faʻatupu ra ʻia reru ʻē te parau feruriraʻa o te taʻata tae mai i teie mahana. ʻIa pāpaʻi nei, e ʻua ʻite au ē, ʻua riro atoʻa teie parau e parau faʻaʻinoraʻa te ʻĒtārētia nei. ʻAita rātou ʻāmui pūʻā, e pohe rātou, e hana atu ā, e maʻa hoʻi teie. Mea rā, e taiʻo ia Itaia, te pāpaʻiraʻa Itaia, Itaia pene 66, pene hopeʻa roa i te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra te parau. I 66, ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra teie pāpaʻi. Te feiā haʻamoʻa, te feiā haʻamoʻa ʻua tāmā ia rātou iho i roto i te mau ō ra, i te mau peu ʻatata, i rotopū i te feiā i ʻamu i te puaʻa māʻohi, e te ʻiore, e te fenua ʻaihere i te mau mea faufau ra, hōʻē atoʻa ʻo rātou poheraʻa, tē nā reira mai ra Iehova. Te parau rahi tā hinaʻaro e parau ʻuna nei, te parau ia nō terā oraraʻa i roto i te menema, te pohe, ʻua pohe ʻē nā ora noa ai. Nō te mea ʻa tahi roa, ʻaita teie parau ora o te Atua e tae nei i roto ia rātou. ʻA tahi roa, ʻaita e tae nei, ʻa piti, tē vai ra atoʻa te parau, ʻeita paʻi e fāriʻi, teie mahana, ʻaita tātou nehenehe e parau ē, ʻaita tātou i ʻite i te parau a te Atua. Manaʻo vau, pauroa paha te ʻutuāfare e Pīpīria paha tāna i te fare. E tē vai ra atoʻa te mau rāveʻa ʻāfaʻifaʻi nei ia, natirara teie mahana. ʻAita ʻua manaʻo ē, ʻaita te taʻata i ʻite i te parau a te Atua. Tē vai ra atoʻa ra terā feruriraʻa ē, i te mea hoʻi ē, ʻua ora mai na te parau metua mai terā, mai te Iehova ia. Te haʻapiʻiraʻa ia tā rātou i haʻapiʻi mai. E moʻe tā tātou taiʻoraʻa parau ia ʻana ʻō nei, Torinetia 2 pene 4 ʻīrava 4. Tē vai ra hōʻē i muri mai i teie parau ʻai rahi. ʻIa ʻore te māramarama o te Atua ʻia ʻanaʻana i roto i te taʻata. Terā ia te tahi e te vāhi auraʻa ʻuna nei tā tātou ʻīrava 6 tā tātou taiʻo ra ia Mareko te pene 5. I te ātea ʻē ra ʻoia i te ʻiteraʻa ia Ietu. Te mea hōʻē ʻohipa teie e te taʻata nei e au ʻia tāpeʻa maite. Nō te parau a te Atua tei niʻa iho na te vairaʻa. E au rā tātou ʻia ʻite, e au tātou ʻia ʻite, ʻia hoʻi mai i muri. E au tātou ʻia ʻite Metia, te Metia, te Faʻaora terā, e ʻaita atu i muri mai. E au ʻia fāriʻihia ʻōna. ʻIa fāriʻi nei tātou te Metia, fāriʻi nei tātou ia Ietu, tā tātou i ʻite i roto ia Ioane te pene 1 ʻīrava 1, ʻoia taua roto ra. ʻOia taua roto ra, taua e parau ra, e taua parau ra te Pīpīria i hōroʻahia mai i roto tō tātou rima i teie mahana. Te mau pāpaʻi atoʻa tei rāpae atu i te mau ʻapi o te Pīpīria, mea mā ʻere te reira nā te Atua. Hāmani noa atu ā tā tātou feruriraʻa, ʻaore rā tā tātou māramaramaraʻa i niʻa i hōʻē ʻohipa, ʻere te reira nā te Atua. E, terā tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi mea nehenehe roa, e piʻiraʻa atoʻa teie parau nō teie poʻipoʻi nei ia. E te piʻiraʻa rahi hoʻi ia, nō tāua hoʻi e nūnaʻa māʻohi nā mua roa. ʻEre nō tō tāua māʻohiraʻa tāua e ora ai, ʻaita roa atu, e parau nō te reira, te mea tāua e ora ai, ʻo Ietu, taua parau ra, ʻo tei hōroʻahia mai, ʻo tei riro mai ei taʻata nei, ʻōna taua ora ra. ʻEita tātou nehenehe e ʻānoʻi i te parau a te Atua, e tō tātou oraraʻa, nō mau mahana tātaʻitahi. E ʻita roa atu. Te Atua, ʻo Ietu teie, ʻo tei rāveʻa teie, ʻo tei hōroʻahia mai nō tātou, e ʻia nehenehe tātou i ʻite tō tātou Atua Metua, e mata, e mata te hōʻē mahana. Terā e tāʻu hōʻē parau nā mua roa nō te. Māuruuru e te ʻorometua Didier, nō te reira mau haʻapāpūraʻa, mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe, ʻia faʻahiʻo na e mau ʻoe faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, i roto i te Mareko i te pene 5 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻia hiʻo mai rā ʻoia ia Ietu i te ātea ʻē. Te ātea ʻē ʻua ʻite ʻōna ʻo vai rā Ietu. ʻAita parau, ʻaita paʻi parau ʻāhia ra te hera te mau pipi, tē nā ʻō ra, ʻua tāpae tō rātou pahi ʻo i tātara, tē nā ʻō ra, ʻo Ietu, e te taeraʻa atu ʻoia i niʻa, ʻo Ietu anaʻe tē haere atu. E pēnei, e te pito o te manaʻo, pēnei e te taʻata i roʻohia i te temoni, mea rahi, e hia taime ʻōna, ʻaita faʻaea faʻahou i roto i tōna ʻutuāfare, i roto i tōna mau fētiʻi, i roto i te pae i te parau metua, terā rā nō te mea, ʻua ora ana ʻōna i roto i te. Mea manaʻo, te ʻōmuaraʻa mai teie puta a Mareko. Te mau hea iho tia rātou ra te pāpaʻi. ʻAita rātou i ʻite ē, ʻo vai teie. Nā te temoni roa e faʻaʻite mai ʻo vai teie, mea ʻeiaha ia faʻanahoraʻa. ʻEiaha ia faʻanahoraʻa, e ʻere ānei. Haere, māuruuru e te ʻorometua Didier faʻahaʻamanaʻoraʻa mai, tē nā ʻō ra, i roto i tā tātou taiʻoraʻa e faʻahaere i mua, ʻīrava 7 tē nā ʻō ra, ʻua horo mai ra, tāhopu mai ra iāna, piʻi hua mai ra, nā ʻō mai ra, e aha tā ʻoe iāʻu nei, e Ietu ē, te Tamaiti a te Atua teitei ra. Tē parau atu nei au iā ʻoe i te iʻoa o te Atua, e ʻeiaha ʻoe e haʻamāuiui mai iāʻu. ʻĪrava 8 tē nā ʻō ra, i parau na hoʻi Ietu iāna ē, ʻa haere ʻoe i rāpae au, e tēnā na vārua faufau. Vaiiho atu i tēnā na taʻata, tē nā ʻō ra te ʻīrava 9, ʻua ui atu ra ʻoia iāna, ʻo vai tō ʻoe iʻoa? ʻUa parau mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra, ʻo Reteona tōʻu iʻoa. E rave rahi hoʻi mātou. ʻUa rahi roa mai ra tāna parau tāparu iāna, ʻeiaha ʻoia e tiʻavaru ʻē ia rātou i te reira fenua. E te taeaʻe Tioti, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie faʻahaereraʻa tā tātou ʻāʻamu i mua? Māuruuru. E, māuruuru nō te mau manaʻo, e ʻorometua Didier, māuruuru nō te mea, ʻia hiʻo tātou i roto i teie nei ʻāʻamu, i te mea ra, ʻia arataʻi nei mai tātou i te mea, tomo mai rātou i roto i te vero. Hōʻē teie, hōʻē paʻi teie haʻapiʻiraʻa mātāmua roa nō te mau pipi. Teie nei te tae mai nei i roto i teie nei, te piti o te faʻanahoraʻa a Ietu, ʻia tātou haʻamoʻe nā ʻōpuaraʻa teie, ʻia hiʻo tātou, hiʻo pāpū tātou te ʻohipa i tupu ra. E ʻōpuaraʻa teie nā Ietu, ʻia nehenehe teie mau pipi ʻia ʻite pāpū ē ʻo vai teie tā rātou e mātau ra, e haere ra te mātau i te mau mahana, tā rātou e haere ra. Teie nei, te vāhi faufaʻa, te vāhi faufaʻa i te mea, te ʻōpuaraʻa, te piti o te ʻōpuaraʻa tā tātou i ʻite ra, tē ʻite ra tātou ē, ʻua oti tā te nātura faʻaʻiteraʻa e Metia teie, ʻo te roto teie, ʻoia hoʻi teie paʻi Atua i poieti na, terā e te fenua e te mau ʻī atoʻa atu iāna. Teie nei, tē ʻāfaʻihia ra teie nei mau pipi i mua i te mau temoni. Teie nei, e ʻite ra tātou ē, nā te mau temoni ia e faʻaʻite mai ra ē, ʻaita ʻoutou i ʻite ra, ʻaita ʻoutou e māramarama ra, ʻo Ietu teie, Tamaiti teie a te Atua te teitei. Teie nei, nā te temoni e faʻahiti ra te parau, te nātura mau o Ietu, tā rātou e ora ra. Teie nei, terā, te uiraʻa ra, tāʻu hinaʻaro e ui ra. ʻUa nei, teie nei, te hinaʻaro paʻi, tōna ʻiteraʻa atu ia Ietu, ʻua horo atu ra i mua, ʻua tāhopu atu ra i mua ia Ietu. Teie nei tā uiraʻa, te mau temoni teie i horo na, ʻaore rā te taʻata e ʻimi ra ia Ietu. Taea tātou te uiraʻa. Teie nei, i roto i teie nei uiraʻa, tē ʻite tātou ē, tā tātou e parau, e te parau marū paʻi. Tei roto paʻi ʻoia terā e māniania rahi, terā tuō rahi tā teie nei temoni. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 7, ʻua tuō atu ra, ʻīrava 7 tē nā ʻō ra, ʻua horo mai ra, tāhopu mai ra iāna, piʻi hua mai ra. Nā ʻō mai ra, e aha tā ʻoe iāʻu nei? Terā, pāpū ia tātou ē, te arataʻiraʻa mai te parau i raro mai, te temoni teie e parauparau ra, terā hoʻi nau temoni i roto, terā e parauparau ra. ʻO vai ra tei horo ia Ietu? Nā temoni ānei? ʻAore rā, te taʻata ʻo tē ʻimi ra ia Ietu. E te fā. E ʻere ānei te fā nō teie nei taʻata i au i faʻaorahia? Nō te mea hiʻo na tātou i roto i teie nei mau ʻīrava tā tātou i arataʻi mai ra, tē ʻite ra tātou ē, e piti ia pūai e vai ra i roto, e piti ia nātura e vai ra i roto i te taʻata. ʻoia, teie hoʻi taʻata, ʻoia, teie e ruʻihia te mea, te vārua ʻino, te vārua fofo, mai tā te ʻīrava e parau ra, e tōna iho nātura, tē ʻimi ra ʻōna te ora. ʻAita ia te Atua e haere, ʻo Ietu, ʻaita ʻo Ietu e haere noa i te hōʻē auahi ē, ʻaita ʻoia e piʻihia ra. Tē ʻite ra tātou nei, nō te mea paʻi tē piʻi ra teie nei tino, e te hōʻē mana, ʻoia hoʻi te Atua iho, ʻia haere mai, haere mai e tātara, e tauturu iāna, ʻia nehenehe ʻōna e matara mai roto te fifi. Tā tātou e mātaʻitaʻi ra i ʻō nei, nō te mea tē paraparau mai ra teie nei temoni. E muri mai ra, tē vai ra te taʻata tē ʻimi ra i te Atua, ʻimi ra te Faʻaora. Tā tātou e hiʻo ra i ʻō nei, i roto i te mau ʻīrava, tā tātou e māramarama mai ra i te poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru e taeaʻe Tioti, nō te reira mau manaʻo tā ʻoe, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu tā tātou i taiʻo mai ra, tē nā ʻō ra, e ora teie taʻata i roto i te mau menema. E ʻere ānei ʻo tā te temoni e hinaʻaro iāna, ʻia ora noa ʻōna i reira. Terā rā i teie mahana, mahana taʻa ʻē teie mahana iāna i ʻite atu iā Ietu. ʻO tōna iho hinaʻaro, tē nā ʻō ra hinaʻaro ʻōna, ʻia ora ʻōna. ʻIa ora ʻōna nō te reira ʻōna i horo ai, e piʻi iā Ietu. ʻAhani e tiʻa noa i te mau temoni. Tūraʻi noa i te mau temoni āna i roto i te mea, i te menema, e ʻere ānei, e ʻoaʻoa te mau temoni, haere noa ʻōna i roto i te menema. E te ʻorometua Manate, e aha tō ʻoe manaʻo? Tē ʻite ra tātou ē, terā hoʻi te huru o te temoni, ā? E arataʻi i te taʻata i te vāhi pōiri, ā, vāhi pōiri. Terā rā, hinaʻaro nei te Atua, Ietu Metia, e haʻapāpū maitaʻi i roto nā ʻohipa e piti, ā, ʻa tahi te vero, te piti teie ia taʻata tātaʻi i te temoni. E tē ʻite ra tātou ē, teie e piti fifi, faʻaʻite ra ia tātou, mai tā ʻorometua Titie e faʻaʻite ra ia tātou ē, e vāhi ʻētene teie. Mau feiā ʻētene anaʻe teie. Nō rātou, te ʻohipa maitaʻi tā rātou e nehenehe e ʻite i roto i tō rātou oraraʻa, terā ia mau ʻohipa tano ʻore tā rātou e rave nei. Nō te mea eʻita rātou e mātau i te ʻite i te ʻohipa maitaʻi i roto i tō rātou oraraʻa. Nō te mea, noa atu mea maitaʻi te ʻohipa, e ʻite noa hoʻi rātou e mea ʻino. Tē ʻite ra tātou ē, i ʻō nei, hinaʻaro nei Ietu e haʻapāpū ia tātou ē, ʻeiaha i roto i te ʻohipa tāna i rave. Hinaʻaro ra Ietu e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, tātou iho ā rā, te mau feiā e tāpeʻa nei te parau mau, e au hoʻi ia tātou e tomo i roto i terā mau ārea, terā mau āroa. ʻEiaha tātou e vaiiho noa i teie mau ʻohipa e tupu ra. E haere e tomo roa atu tātou i roto, ʻia nehenehe teie fēfē e pararī. ʻIa nehenehe te parau a te Atua e tomo atu i roto. E nō reira, tē piʻi mai nei te Atua iāʻu nā mua roa, ʻia rave hoʻi i terā faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻia taiʻo na tātou i roto i te puta Mataio. Tē parau ra Mataio ē, Mataio i te pene 29, pene 28. E haere, e haere i hea? E haere ia tātou e faʻariro i te mau taʻata atoʻa ei pipi. ʻAita ʻo Mataio hinaʻaro noa e faʻaʻite noa te mau ʻohipa maitaʻi tā Ietu i rave. Hinaʻaro ra Mataio e haʻapiʻi ia tātou ē, e haere tātou e faʻariro te mau taʻata atoʻa. Te auraʻa, e tomo tātou i roto i terā mau āroa ʻino, ʻia nehenehe te ʻevaneria, ʻia nehenehe te mōrī o te ʻevaneria, e tomo atu i roto, nō te mea, rave rahi mau feiā, mai tā tātou i ʻite, terā paʻi mau feiā ʻite i te parau mau. ʻAita rātou i ʻite noa aʻe te ʻohipa i tupu i Tatara. ʻAuaʻe ia e tae ra atu ʻo Ietu, ʻite ra ē, tē vai noa, tē vai ra hōʻē taʻata. E terā mau feiā i ʻō, eʻita rātou hinaʻaro e paraparau atoʻa i teie nei taʻata. Tō Ietu rā tae ra atu i terā vāhi, i parau ai Ietu i te tahi mau parau ē, auē hoʻi ē. I teie mahana e faʻatupu tātou i te hinaʻaro o te Atua te Metua. I piʻi ai teie nei taʻata ē, e tamaiti nā te Atua. E aha ia tōna auraʻa? Tōna auraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē haʻapāpū nei ʻoia ē, ʻua tupu te hinaʻaro o te Atua Metua i teie mahana, i roto i taua ʻoire ra. E tē parau ra te Pīpīria ē, mea tē tātara ra te Pīpīria ia tātou ē, tae noa atu i te ʻāʻamu ia tātou ē, te vāhi tā te temoni e arataʻi nei te taʻata, e ʻere roa atu i te vāhi maitaʻi, nō te aha? Tē taʻa ra ia tātou ē, ʻa vai ʻoia ia i te taʻata, i te vāhi o te menema, i roto i te menema. E aha te menema? Te vāhi e ʻaita roa atu te taʻata ora e hinaʻaro nei e haere. Nō te aha paʻi teie mahana e tātarahia ia tātou ē, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i teie mahana. ʻEiaha tātou e ora faʻahou i roto i terā mau faʻanahoraʻa. E ora rā tātou i roto i te hinaʻaro o te Atua, i roto i te maitaʻi, i roto i te māramarama, e i roto atoʻa te raveraʻa i te ʻohipa maitaʻi, haʻati ai tātou, parauparauraʻa ai tātou, pēnei e faʻahoʻi mai te pure i roto i tō tātou oraraʻa. Faʻahoʻi mai te here, te aroha i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Terā ia te tahi mau vāhi tā te Atua, tā Ietu i hinaʻaro e haʻapiʻi, nō te mea, te mission, te ʻohiparaʻa a te Atua, a Ietu Metia, maoti rā haere mai e faʻahoʻi faʻahou mai i te tiʻaraʻa o te Atua te Metua i roto i tō tātou oraraʻa. Tā Ietu ia ʻohipa i rave. Nō reira i teie mahana, mea pāpū maitaʻi tā Mareto, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahiti ra, e faʻaitoito ra ia tātou, maoti rā, ʻia ʻāfaʻi tātou i teie nei māʻa o te Vārua, i roto roa i te mau ʻutuāfare tātaʻitahi. E tē pure nei tātou, ʻia nehenehe te mau ʻutuāfare atoʻa, ʻia pārahi atoʻa rātou i roto i te hinaʻaro o te Atua, e tae noa atu i te taime ʻa hoʻi mai ai. Māuruuru e te ʻorometua Manate nō te reira mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe, e haere ra tā tātou taiʻoraʻa i mua, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 8, i parau nei hoʻi Ietu iāna ē, ʻa haere ʻoe i rāpae au, e tēnā nā vārua faufau, vaiiho atu i tēnā nā taʻata. ʻUa ui atu ra ʻoia iāna, ʻo vai tō ʻoe iʻoa? ʻUa parau mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra, ʻo Reteona tōʻu iʻoa. E rave rahi hoʻi mātou. ʻUa rahi roa mai ra tāna parau tāparu iāna, ʻeiaha ʻoia e tiʻavaru ʻē ia rātou i te reira fenua. E nānā rahi puaʻa te reira iho i te ʻamu haereraʻa i te māʻa i niʻa i te mouʻa. ʻUa tāparu mai ra te mau temoni atoʻa iāna, nā ʻō mai ra, e tuʻu ʻoe ia mātou i terā ra mau puaʻa ʻia tomo atu mātou i roto. ʻUa tuʻu atu ra Ietu ia rātou i reira ra, reva atu ra taua mau vārua faufau ra i rāpae, tomo atu ra i roto i te puaʻa, horo pupara noa atu ra taua nānā ra e piti atoʻa tauatini i niʻa i te mato, i raro roa i te roto, pohe atu ra i reira. ʻAuē hoʻi te mau ʻanimara, ʻua horo te parau temoni i roto, e ʻua pohe rātou e 2000. E nō te aha rātou e ʻanaʻanatae e haere atu i te nānā puaʻa, e te ʻorometua Didier? Nā rātou i parau haʻavā ia mātou i ʻō. ʻAita tō hoa vairaʻa tō rātou. Tō rātou hoa vairaʻa tei roto hoa te puaʻa. Nō rātou terā vāhi. ʻEita rātou e tonohia roto hōʻē vāhi moʻa. E tonohia rātou roto hōʻē vāhi mai te puaʻa ra te huru. E hau roa atu te iʻoa i aniraʻahia atu, Reteona. I roto te, e taʻo Roma teie tāna i faʻaʻohipa i ʻō nei. Reteona, 1010, 1010, 10,000 ia. Faʻehau, roto paʻi i te taʻo Roma. E teie Reteona te auraʻa te haʻapāpū mai ra o te rahiraʻa temoni e vai ra roto teie taʻata. Mea rahi rātou. Mea rahi paʻi te temoni. Mea rahi rātou, e mea ʻoaʻoa teie i teie nei, nō te mea, taiʻo mai vau ia Ruta te pene 22, 31, tē nā ʻō ra. ʻUa parau atu ra te Fatu, e Timona, e Timona. Inaha, i ani na Tātani ia ʻoutou, ʻia e ueue mai te tītona ra i ueuehia. E aha te vāhi ʻoaʻoa tāʻu e ʻoaʻoa ra i ʻō nei? Tei terā parau, i ani na Tātani ia ʻoutou ʻia ueue. Tē faʻaʻite mai ra teie ʻīrava ē, e ʻōtiʻa paʻi tōna. 10,000 noa atu ā rātou tē vai ra tōna ʻōtiʻa. E au i ani ia Ietu. ʻEita rātou nehenehe e haere noa mai teie. Nō te mea, e hiero tō ʻoutou te tino e te pārahi ra te Vārua o te Atua i roto ia ʻoutou. E? Te vāhi o te fānaʻo, te vāhi nō teie parau, teie tauatini temoni e vai nei, tōna vairaʻa mau tei roto hoʻi te puaʻa. ʻAita tōna nohoraʻa roto i te taʻata. ʻAita paʻi tā, ʻaita paʻi. Te taʻata, hāmanihia ʻōna ia nō te Atua. Voilà. Te Atua, nō te Atua terā. E te hiʻoraʻa, e tāʻu hiʻoraʻa i roto i teie nei tuhaʻa parau nei, ʻua ʻōmuariʻi mai ʻo Tihoti Lacour teie tumu parau nei. Te parau ia nō terā ʻumeʻumeraʻa roto i te taʻata. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou ia Roma te pene 7 ʻīrava 18 tae i te ʻīrava, Roma te pene 7 ʻīrava 18 tae atu i te ʻīrava 20. Tē taiʻo ra. ʻUa ʻite hoʻi au ē, e ʻore roa e mea maitaʻi e vai ra i roto iāʻu, i roto i tāʻu tino nei. ʻO te hinaʻaro rā, tē fātata nei ia iāʻu. ʻĀreʻa te rave i te mea maitaʻi ra, ʻaita ia i ʻitea iāʻu. ʻO te maitaʻi hoʻi tāʻu e hinaʻaro ra, ʻaore ia vau i rave. ʻĀreʻa te ʻino hinaʻaro ʻore hia e au ra, ʻo tāʻu ia e rave nei. Teie ʻohipa te haʻutiraʻahia e Tātani, teie nei ʻenemi nei. Hiʻo mai nei tātou ʻa rāua ra terā Torinetia 2 te pene 4 ʻīrava 4. Mai te mea ra, te tamaiti tara ra teie, e ʻōpua nei i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, ʻia ʻore te hanahana o te Atua ʻia ʻanaʻana i roto i te taʻata. I roto i te reo farāni pāpaʻiraʻa i roto i te ʻāʻau o te taʻata, i roto i te reo Tahiti. Reo farāni pāpaʻihia terā taʻo intelligence. ʻIa haere na hiʻo terā taʻo mau i roto i te reo Hereni pāpaʻihia, te taʻo ia i matara mau noema. Noema, hōʻē ia vāhi, e rave ia ʻoe hōʻē faʻaotiraʻa. Exact. Hōʻē ia tuhaʻa, i roto ia tātou taʻata nei, i te raveraʻa hōʻē faʻaotiraʻa. ʻOia ia te ʻohipa i tupu ia Atamu rātou Eva mā, rāua Eva mā. Mea hua roa te huero te haereraʻahia mea ueue. Te tupuraʻa mai i vaho roa. Te ʻohipa ia e tupu ra e tae mai i nā nei teie mahana. 10 i parau e vau terā e parau ē, te ao taʻatoʻa ʻua uruhia ʻōna i te moni nei. Nō te mea te ʻāfaʻiraʻa ʻōna hōʻē parau, tei rāpae e tū, ʻo te pāpaʻi ʻo vaihohia mai nō tātou nei. Te pāpaʻi vaihohia mai, pāpū ia i hōroʻa rahi mai te Pīpīria ia tātou i teie mahana, nō tātou iho te taʻata nei, nō te mea ʻua hara. E ʻua hōroʻa mai ʻōna hōʻē ʻaveiʻa nō tātou pāʻatoʻa e nāhea rā tātou ʻia matara mai rāpae te menema. ʻEita tātou e matara mai rāpae te menema e faʻanaho nō tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻeita roa atu, e moemoeāraʻa te reira. Terā ia te pae, te ʻohipa rahi paʻi e tupuhia ra i roto i te taʻata. ʻUa ʻite ʻōna terā e, ʻua ʻite vau e mea tano terā e rave ra vau te mea ʻino. Tei ʻō te ʻumeʻumeraʻa rahi o te taʻata hōʻē nō rāveʻa. Mea taiʻo anaʻe mai tātou i roto ia Taramo 82 ia, ʻīrava 6, ʻaore te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra e Atua ʻoutou. Te pāpaʻi terā, e Atua ʻoutou. Tōna rā haereraʻa mau, e ʻere te auraʻa, e Kelohim, Kelohim te iʻoa i matara mai. Te auraʻa terā parau, e ʻere e Atua mau nā ʻoutou. ʻEita. ʻUa riro rā ʻoutou e tiʻaʻauraʻa nā te Atua i raro nei. ʻUa riro ʻoutou e rima ʻohipa nā te Atua, ʻua riro ʻoutou e ʻiteraʻa nō te Atua i raro nei. E te ʻohipa ia i tupu i te raveraʻahia mai Tātani i niʻa ia Atamu rāua Eva i te Tenete te pene 3. ʻEita ʻōrua e pohe. E riro mai rā ʻōrua mai te Atua ra, Kelohim, e ia faʻahou ā teie parau. I roto i te hiʻoraʻa, ʻia hiʻo anaʻe hia roto teie parau. ʻEita atoʻa e nehenehe e faʻahape ia Atamu mā, nō te mea Kelohim i te faʻahiti, ʻua riro rāua e tiʻa nō te Atua. ʻUa riro ʻē na rāua e tiʻa nō te Atua. Nō te mea, ʻo rāua te pene 2, Tenete te pene 2, ʻua hōroʻahia rāua ei tāvana a teie parau ʻanimara nei, mā te maʻiriraʻa atu te iʻoa o terā, o terā, o terā, e o terā. Te vāhi pāpū ra, faʻaroʻoraʻa rāua tā teie nei ʻōfī nei, ʻaita atu ra rāua i riro faʻahou e Kelohim nō te Atua ora, ʻua riro atu ra rāua e Kelohim nō teie. ʻAita atu ra rāua i riro faʻahou mai e tiʻa nō te Atua ora, ʻua riro atu ra rāua e tiʻa nō teie ʻōfī nei. E te ʻohipa ia e tupu ra inanahi i roto tā tātou parau teie mahana nei. Terā ia oraraʻa roto te menema. ʻAita roa atu i te taʻata i faʻanahohia, ʻaita roa atu teie parau i hōroʻahia mai roto i te taʻata, e ʻia faʻaea tātou roto te hōʻē menema, te hōʻē mahana. Te fā, te parau ia nō te tiʻa faʻahouraʻa. Te fā, tiʻa faʻahouraʻa. Hōʻē noa hoʻi rāveʻa, e tē ʻitehia ra teie parau e Reteona, tauatini, 10,000 rahiraʻa. E, ʻo Ietu anaʻe hōʻē. E ʻere te rahi mea mā. E faʻaʻite mai ra teie Reteona, teie 10,000, tē faʻahapāpū ra ʻōna ʻo vai Ietu. Te Tamaiti te Atua. Te Tamaiti a te Atua. E te parau rahi teie a Mareto e ʻāfaʻi nei i ʻōmua anaʻe mai tā tātou Pīpīria pene 1 Mareto ā, ʻo Ietu te Metia, te tamaiti a te Atua. E ʻū nei, teie haʻapāpū ra teie nei, teie temoni nei, ʻo te tamaiti a te Atua. E aha te auraʻa teie parau, tē haʻapāpū ra teie nei temoni nei, tē haʻapāpū ra ʻo Ietu, ʻoia te Metia. E aha te Metia, e faʻaora ia nō te taʻata tātaʻitahi. ʻIa ʻore hoʻi ʻōna ʻia noho i roto i te menema. Te tereraʻa ia o tā tātou hōʻē hiʻoraʻa parau nā ʻō nei i teie poʻipoʻi nei. Terā ia, māuruuru. Māuruuru e te ʻorometua Didier, nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe, mau haʻapāpūraʻa. ʻIa faʻahope anaʻe tātou i tā tātou ʻāʻamu, tē nā ʻō ra Ietu e haere i rāpae i te taʻata, tē nā ʻō ra rātou ē, te parau Reteona ē, ʻeiaha, ʻeiaha ʻoe e tuʻu ia mātou i rāpae, ʻa tuʻu ia mātou i te ʻēnana puaʻa i pīhaʻi noa iho. Nō te mea, ʻua ʻite tātou i tā tātou mau tuatāpaparaʻa i maʻiri aʻe nei ra, ʻia parau anaʻe te parau nō te temoni, e mea viʻiviʻi te reira. E haʻavāʻi ra mātou i te hōʻē vāhi ē, e ʻanaʻanatae mātou i haere atu i reira, nō te mea, mea viʻiviʻi te mau ʻanimara, ʻia ʻite ʻoe ʻīrava tē iho nei ra, ʻua aʻe nei ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava e faʻatiʻa atu ra Ietu ia rātou ʻia haere i roto i te mau puaʻa. E te hopeʻa hora, ʻua horo te mau puaʻa i roto i te roto, ʻua topa, e ʻua pohepohe pauroa rātou. Tē nā ʻō ra te taʻata i faʻaorahia, tē nā ʻō ra ʻōna ē, ʻa peʻe ʻōna ia Ietu, tē nāhea atu ra Ietu iāna, ʻo tā tātou, ʻo te mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā tātou pōpōraʻa i te mahana, tē nā ʻō ra Ietu ʻeiaha, ʻeiaha ʻoe e haere mai nā mūsio aʻe, e hoʻi rā ʻoe i roto i tō ʻoe ʻutuāfare, ʻo tā ʻoe ʻaita ʻoe i ʻite nei e hia rahiraʻa maororaʻa, e faʻaʻite ʻoe ia rātou i te parau, nō te mea tā ʻoe i ʻite, i ravehia i niʻa iā ʻoe, e faʻaʻite ʻoe i te aroha, la compassion, te aroha i vaiiho, i faʻatupuhia ʻoe. E ʻere ānei, tē nā ʻō ra te mau tuatāpaparaʻa e mūsio, ʻua riro atu ra teie taʻata i faʻaorahia mai Ietu, i haere poro i te ʻevaneria, i te mea tāna i te reira, i te reira fenua tāna e faʻaea ra. E te ʻorometua Manate, tē vai ra ānei tā ʻoe, e ʻere ānei ʻāʻamu nehenehe roa tā tātou i teie poʻipoʻi? E ʻere ānei, ʻua horo teie mau temoni i roto i te mau puaʻa. E, te mea paʻi tā ʻoe e nehenehe e tāpeʻa mai. E ʻāfaʻi hoʻi te Atua i te vārua ʻētene, i te vārua faufau i roto hoʻi i te mau vāhi, ʻaita roa atu ia e maitaʻi ra. Teie nei, te vāhi faʻahiahia, i ʻāfaʻi e Ietu ia rātou, i roto i teie nei mau puaʻa, i muri mai, ʻāfaʻi roa hia i roto i teie nei miti. Nō te aha paʻi e ʻāfaʻihia i roto i teie miti? Nō te aha paʻi ʻaita i horo noa i roto i te mea, te mau mouʻa tāpuni roa atu ai, ʻaore rā pohe roa atu ai, ʻaita, ʻāfaʻi roa hia i roto i te miti. Nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, te vāhi tā Ietu i haʻamāmū, i haʻamāmū i teie vero, i haʻamāmū teie nei ʻohipa tano ʻore i tupu i roto i te oraraʻa o Ietu, nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, e haʻamāmū hoʻi te Atua i te fifi o teie nei ao. E nō te, ʻia pārahi mau ā te tiʻaraʻa mau o te Atua i roto, mai tā ʻorometua Titie e faʻaʻite ra, ā? Nō te mea, ʻaita te taʻata i tīaʻau faʻahou i te mea tā te Atua i hōroʻa i roto i tō rātou rima. ʻUa riro roa rātou ei fatu nō te mau mea atoʻa. I haʻafatu ai rātou i teie nei mau puaʻa. E ʻere noa e fatu ra, e haʻamoniraʻa ia teie nō rātou. Tē ʻite ra tātou ē, ʻaita ʻo Ietu i hinaʻaro i te reira. Hinaʻaro Ietu e faʻahoʻi mai ʻoutou i te tiʻaraʻa o te Metua, o te Atua te Metua, i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Nō reira, terā ia te tahi mau poro ʻevaneria a te reira. Nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, te mea tā tātou e noaʻa nei i roto i teie nei oraraʻa, mau tiʻaʻau na tātou. Mau tiʻaʻau na tātou, te parau nō te Pīpīria, te parau ānei nō te mau mea e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa, tā tātou ānei mau moni. Mau tiʻaʻau na tātou, ʻeiaha tātou e faʻariro i teie mau mea ei atua nō tātou. E rave rā tātou i tō tātou hinaʻaro. E rave rā tātou i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea nā te Atua e haʻamaitaʻi ia tātou. Nō reira, ʻeiaha tātou e faʻariro te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua, ei atua ra ia nō tātou. ʻAita. ʻUa hape ia tātou i te reira. Nō reira, te faʻaitoitoraʻa, ʻia faʻahoʻi hoʻi tātou i te tiʻaraʻa o te Atua i roto pū roa i tō tātou ʻāʻau. Terā riʻi te mea. Māuruuru e te ʻorometua Manate, e mau manaʻo riʻi tā ʻoe e mea te Tioti. Nō te hopeʻa o tā tātou ʻāʻamu. E, ʻoia, teie ia manaʻo. I haʻapāpū tātou i roto i teie nei tuhaʻa, i terā tātou e, nā te mau temoni, nā te temoni e tāparu ra ia Ietu, i te ʻāfaʻi ra rātou i roto i te puaʻa, te mau puaʻa. Teie nei, mai tā tātou e parau ra, ʻo tano hoʻi atu mea viʻiviʻi, e ʻia tomo atu i roto i te mea viʻiviʻi. E, pāpū te reira parau. I roto rā i teie nei, te mau manaʻo tā tātou i ʻite ra, i te mea, ʻia hiʻo pāpū tātou i te roaraʻa o teie nei tuhaʻa ʻāʻamu. Tō rātou haereraʻa i ʻō mai, hōʻē anaʻe taʻata tā Ietu e haere ra e, parau tātou ē, e faʻaora mai. Ha? Hōʻē anaʻe taʻata tā Ietu e faʻaora ra, e hōʻē noa. E ʻo te reira paʻi e, noa atu paʻi e, hōʻē noa taʻata e au ʻia faʻaorahia, e au hoʻi ʻia haerehia. Teie nei, ʻa tahi ïa, ʻa piti, e aha tō muri mai, te ui ra paʻi, nō te mea te poto ra, te poto ra te taime, te ui ra paʻi teie mau, te paʻi nei taʻata i ʻōhia, ruruhia te moni, ʻua tāpuru ʻoia, e au iāna i haere, hinaʻaro atoʻa ʻōna e haere nā muri iā Ietu. Te ʻāʻamu ïa tā tātou e hiʻo mai muri mai. Teie nei, i roto i te ʻāʻamu, tē faʻahitihia ra te parau ē, ʻaita ʻo Ietu hinaʻaro ʻia haere mai teie nei taʻata ʻo tei tauihia nā muri iāna. ʻA tahi roa, nō te mea, i roto i te faʻanahoraʻa a Ietu, i te vāhi ʻoe e noho ai, te vāhi tāʻu i taui iā ʻoe, te vāhi tāʻu i tāmā iā ʻoe, te vāhi tāʻu i haʻamaitaʻi iā ʻoe, e au iā ʻoe ʻia haere faʻaʻite i tō teie nei ao. Terā, ʻoia hoʻi, te vāhi tā ʻoe e ora ra. Tē ʻite ra tātou i roto i te faʻanahoraʻa a Ietu, i te mea, noa atu ā tē vai ra hōʻē noa, hōʻē. Mai tā tātou i ʻite ra te ʻāʻamu a Aperahama, ā? Mai te peu tē vai ra hōʻē noa, e au paʻi e haerehia faʻaora. E haere Ietu nō te aha? Nō te mea ʻua ʻite Ietu ē te ʻōpuaraʻa a te Vārua Maitaʻi, te ʻōpuaraʻa a te Atua i muri mai, e haere e teie nei hōʻē, tino hōʻē, ʻōna ïa te tiʻa nō te Atua i roto i nā tuhaʻa ʻoire e 10, e vai ra muri mai iāna. Mai te peu nā muri ʻōna iā Ietu ra, ʻaita rahi tōna faufaʻa i ʻō, nō te mea, ʻaita tō te fenua ʻāti Iuta, ʻaita tō Ierutarema mā i ʻite ʻo vai te taʻata. ʻAita rātou i ʻite e temoni teie, ʻaita rātou i ʻite i tōna huru pūai teʻoteʻo, e roʻohia te vārua ʻino. I roto rā i tōna ʻoire, mai te peu e haere ana fārerei te taʻata i ʻō, ʻia te taʻata e ui mai ra, ʻia, e aha ïa huru tauiraʻa, e aha ïa huru, ʻo vai te mana, ʻo vai te mana i taui iā ʻoe? ʻAita e nehenehe tā mātou e tāpeʻa, ʻaita e nehenehe tā mātou e ruru iā ʻoe. E tere ïa, e parau tāua, e parau tātou ē, e matara ïa te parau nō te ʻevaneria a Ietu, nā roto ïa i te hōʻē i roʻohia te temoni. Teie te ʻōpuaraʻa tā tātou i ʻite ra i roto i te fenua, te ʻohipa tā Ietu e rave ra, ʻaita Ietu i ui tāna mau pipi, e haere tātou i ʻō mai, nō te haere nō te faʻaea ra, nō te ʻaperaʻa te taʻata, nō te mea rā, tē piʻi mai ra hōʻē vārua i ʻō mai, tē piʻi mai ra te hōʻē vārua taʻata i ʻō mai, ʻia faʻaorahia. E rave atu ra te Atua, rave atu ra Ietu, e te mana e vai ra i roto iāna, ʻia faʻariro mai iāna e poro ʻevaneria i roto nā 10 ʻoire e vai ra muri mai iāna. Māuruuru e taeaʻe Tioti nō te reira mau parau tā ʻoe i faʻaitoito mai ra ia tātou, e māuruuru ʻōrua, ʻorometua Manate, ʻōrua ʻorometua Didier, tō tātou paraparau, tā tātou paraparau i teie mahana. Ananahi e faʻanahoraʻa faʻahou atu ā tātou i niʻa i te parau nō te temoni, e te vai faʻahou ra, te tahi mau ʻāʻamu nehenehe i orahia mai e Ietu ʻo tā tātou e fānaʻo i te ʻite i roto i te oraraʻa o Ietu. ʻOrometua Manate, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo riʻi hopeʻa hou ʻoe e faʻaoti mai i tā tātou pure? Māuruuru. ʻAita, manaʻo poroʻiraʻa teie, ʻia nehenehe hoʻi tātou e tiʻaturi i tō tātou Atua Ietu Metia. ʻEiaha tātou e tiʻaturi noa i tō tātou mau feiā poritita. ʻEiaha noa tātou e tiʻaturi noa i tō tātou mau ʻorometua. Tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia mau ʻoia i roto ia Ietu Metia, e ʻo Ietu anaʻe. Nō te mea, tē faʻaʻite ra tā tātou ʻāʻamu i teie mahana. ʻAita atu e rāveʻa atoʻa tā te mau feiā, tā te mau taote atoʻa, nō te rapaʻauraʻa i teie nei taʻata tei uruhia i te temoni. Tō Ietu rā haereraʻa mai, i niʻa iho roa i teie nei, i roto roa i teie vāhi. Nā te temoni hoʻi i ʻite ʻo vai teie taʻata. Nō reira, hinaʻaro anaʻe tātou e faʻaʻite i te parau a te Atua, e au ia tātou ʻia ora nā mua roa. E au ia tātou ʻia faʻahoʻi mai tātou, e tuʻu tātou ia Ietu Metia i roto ia tātou, nā Ietu Metia, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, haʻapāpū ra Ietu ia tātou ē, e nehenehe tātou e riro ei ʻite nō te Fatu. ʻIa, mai te peu ʻaita tātou e ʻiriti i tō tātou vaha. Nā niʻa iho noa i tō tātou huru, nā niʻa iho noa i te mata tā te taʻata e ʻite nei, i roto i te ʻohipa maitaʻi, e ʻite ai tātou ē, e taʻata teie nō te Atua. Nō reira, faʻaitoito anaʻe ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻĀmene. ʻA pure mai, ʻa faʻaoti mai tā tātou paraparau e te ʻorometua Manate, nā ʻoe e pure mai. Māuruuru. ʻIa, e pure ra, e tō mātou Fatu, tē tuʻu atu nei mātou i tō mātou oraraʻa i teie mahana, i roto i tō ʻoe rima faʻaora, nā ʻoe e tiʻaʻau, nā ʻoe e arataʻi, nā ʻoe e faʻaora, nā ʻoe e haʻamaitaʻi, e tae noa atu, tē pure nei mātou nō te mau feiā atoʻa tei faʻaroʻo mai i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa o te Pīpīria, e mai te peu e haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i tō rātou mau ʻutuāfare, i te vāhi tā rātou e rave nei i tā rātou ʻohipa. Haʻamaitaʻi pāʻatoʻa ʻoe ia mātou i tō ʻoe rima faʻaora i te poʻipoʻi, ʻia nehenehe ʻia riro atoʻa teie mahana, ei mahana ïa e tuatāpapa ai mātou, e feruri ai mātou i te mau mea atoʻa tā mātou e nehenehe e faʻahoʻi atu iā ʻoe. Nō reira, te Atua, ʻia pārahi faʻahou mai ā te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi i roto i tō mātou oraraʻa, tae noa atu i te mahana e fārerei faʻahou ai mātou ananahi, i roto ā i te parau nō te tuatāpaparaʻa i teie nei ʻevaneria mure ʻore, i roto ia Ietu mātou e pure atu nei iā ʻoe. ʻĀmene.